Bore da, croeso i roedfa bore yma, croeso arbennig. Os chi'n weld ni, mae'n braf cael ambell i fyfyriwr nôl yn y plith ni, gyda ni am y tro cyntaf. Croeso i chi bore yma i roedfa. Ni'n gweddio bydd ni'n profi Duw yn agos i ni ac yn siarad gyda ni bore yma wrth ni addoli gyda'n gilydd. Fe chi'n gweld Emyr sydd yn yn arwen ni. Mae Gwydion y bore yma mewn pregethu yn Horeb, capel yn Merthyr, a mae Meirion yn yr Eglwys Efengyledd yn Llanelli. Ni'n cofio amdano nhw hefyd. Cofiwch ar ddiwedd roedfa bod yna baned ac yn yr ysgol Sul am gwarter i 12. Mae'r fwyaf na chi'n gwybod, fi'n siŵr wedi clywed y newyddion wrthnos yma buodd Beryl farw gynt yn yr wythnos. Ni'n cofio am Selwyn, ni'n cofio am Siôn ac am Nerys ac am eu teuluoedd nhw, a ni'n cydymdeimlo gyda nhw. Cofiwch am y teulu yn eich gweddiau chi. Wedyn, am yr wythnos sydd i ddod, mae'r cyfarfodydd fel arfer cwrdd-gweddi nos Fawrth am gwarter i 8 fan hyn. Paned y sgwrs bore dydd Mercher yn Hŷnia am 9:30. Ac yna, nos Iau yn ychwanegol yr arfer, mae yna ddigwyddiad i'r gwragedd fel rhan o'r Wales Leadership Forum, rhan o'r gynhadledd honno. A mae'r cyfarfod yna am 7:30 yn meddwl, nos Iau yn Thornhill. Clybiau fel arfer dydd Gwener i'r plant ac i'r bobl ifanc. Ac yna cofiwch bod casgliad y mis, fe mae'n digwydd yn mynd at Tom a Nerys. Ni'n cofio amdano nhw, ac yna, os dwi'n mynd, bydd oedfa eto fan hyn, prynaw yma am 5 dan ofal Emyr. Newn ni ddechrau'n iawn a troi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n dod ger y bron gorsedd y Duw byw, y Duw gogoneddus, y Duw sanctaidd, y Duw cyfiawn, y Duw sy'n ffyddlon, y Duw sydd yn cadw ei addewidion. Arglwydd felly, ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod ata ti, gan wybod bod ti'n un sydd yn eirwyr, bod gyda ti y gwirionedd, ac ni'n diolch i ti bod hynny'n bore yma'n gysur i ni, bod ti'n ddew sydd yn cadw dy air. Ac ni'n diolch i ti bod hynny'n gysur i Selwyn ac i Siôn ac i Nerys a'r teulu cyfan Arglwydd. Bod ti wedi achub Beryl ac wedi addo i'w chadw hi, a bod hi'n cael bod gyda ti. Arglwydd ni yn galaru wrth feddwl am golli Beryl, am greulondeb marwolaeth, y gelyn olaf. Ond ni'n diolch i ti bod ein galar ni ddim yn ddiobaith. Ni'n diolch i ti bod Beryl nawr yn cael dy fwynhau di fwy nag y mae wedi na buodd i erioed. Go Dduw, ni'n gweddio bod y gysur a chynhaliaeth i Selwyn yn arbennig, bod e'n ymwybodol bod ti'n agos ato fe. Ac Arglwydd yn gweddio am ras hefyd dros weddill y teulu, bod nhw'n profi dy gariad a bresenoldeb di a sicrwydd dy addewidion di, hyd yn oed mewn tristwch a galar. Arglwydd, diolch ti bod ni'n gallu dod ata ti yn gwybod mai ti yw'n unig obaith ni. Arglwydd, felly ni'n gweddio yn ei roi Clistion i wrando a chlonau dderbyn beth sydd gyda ti ddweud wrthyn ni bore yma, a bod ni'n derbyn deiriau di fel geiriau y tragwyddo, geiriau Duw byw.
arglwydd yn gweddio, bydde ti'n defnyddio nhw mwyn dwyn ffrwyth yn y bywydau ni, i arfogi ni i dy wasanaethu di, ac yn fwy na dim byd arall, fel bod yn y bywydau ni, fel unigolion ac fel eglwys, a byddwn ni yn dwyn gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. A ni'n gofyn hyn i gyd, yn ei enw fe. Amen. Diolch Rods. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd o'r atodiad, rhif 3. Bendigedig fyddo'r Iesu. Fi wrth y modd efo'r gair bendigedig. Mae'n air dylsyn ni ond i ddefnyddio mewn gwirionedd ar gyfer yr arglwydd, achos dim ond fe sydd yn ben, dim ond fe sydd yn well ac uwch pob peth arall. Ni'n defnyddio fe'n ysgafn weithiau, dyn ni, felly chi'n cael rhyw bwdyn neis oedd yna'n fendigedig. Wel, na, bendigedig fyddo'r Iesu. Pam? Wel, yr hwn sydd yn ein caru, ein galw o'r byd a'n prynu, ac yn ei waed ein golchi yn iddo'i hun. Halleluia, halleluia, moliant iddo byth. Amen. Nawn ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Droi bore yma i lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, am pennod 12. Nathon ni ddechrau cwbl o wythnosau nôl ar adran newydd yn y llythyr yma, lle mae Paul yn delio gyda doniau ysbrydol. A nes i yn y bregaeth yna rai wythnosau nôl roi lot o disclaimers wrth i ni ddod at y pwnc yma. Fi ddim yn ei ailadrodd nhw nawr, na i annwch chi os o'ch chi ddim yma, falle i fynd nôl a dalan ar YouTube, achos mae yna wahaniaethau barn ynglyn â doniau ysbrydol a'i rôl nhw heddiw.
Ond y sefyllfa yng Nghorinth oedd, wel, fel gyda gymaint o bethau, oedd nhw broblemau. A mae pob yn un yn ysgrifennu mewn ymateb i broblemau. A'r tebyg yw, mae beth oedd yn digwydd yng Nghorinth oedd fod yna ormod o bwyslais ar un, neu ambell un o'r doniau ysbrydol yma. A felly mae pob yn hyn yn trial cywiro hyn, yn trial dod â cydbwysedd yn ôl i'r eglwys. A'r ffordd mae'n mynd i wneud hynny yn yr adran ni'n edrych arno bore yma yw trwy roi darlun. Darlun hynod o bwerus i ni mwyn dangos sut mae'r eglwys i fod i edrych. Sut mae'r eglwys i fod i ymddwyn. Felly ni'n darllen 1 Corinthiaid pennod 12 ag adnodau 12 i 31. Dyma air ein Duw ni. Oherwydd, fel y mae y corff yn un, a chanddo lawer o aelodau, a rheini oll ei bod yn llawer yn un corff, fel hyn y mae Crist hefyd. Oherwydd mewn un ysbryd y cawsom i gyd ein bedyddio i un corff. Boed yn Iddewon neu yn Roegiaid, yn gaethweision neu yn rhyddion, a rhoddwyd i bawb ohonom un ysbryd yw yfed. Oherwydd nid un aelod yw'r corff, ond llawer. Os dywed y troed, gan nad wyf yn llaw, nid wyf yn rhan o'r corff, nid yw am hynny heb fod yn rhan o'r corff. Ac os dywed y glist, gan nad wyf yn llygad, nid wyf yn rhan o'r corff, nid yw am hynny heb fod yn rhan o'r corff. Petai'r holl gorff yn llygad, lle byddai'r cliw? Petai'r cwbl yn gliw, lle byddai'r arogli? Fel y mae, gosododd Duw yr aelodau, bob un ohonynt yn y corff, fel y gwelodd ef yn dda. Pe baent i gyd yn un aelod, lle byddai'r corff? Ond fel y mae, llawer yw'r aelodau, ond un yw'r corff. Ni all y llygad ddweud wrth y llaw, nid oes arnaf dy angen di. Na'r pen chwaith wrth y traed, nid oes arnaf eich angen chwi. I'r gwrthwyneb yn hollol. Mae'r aelodau hynny o'r corff sy'n ymddangos yn wanaf yn angen rheidiol. A rhai sydd leiaf eu parch yn ein tîb ni, rydym yn amgylchu rheini a pharch neilltuol. Ac mae ein haelodau anweddaidd yn cael gweddister neilltuol. Ond nid oes ar ein haelodau gweddus angen hynny. Gosododd Duw y corff wrth ei gilydd gan roi parchusrwydd neilltuol i'r aelod oedd heb ddim parch, rhag bod ymraniad yn y corff, ac mwyn i'r holl aelodau gymryd yr un gofal dros ei gilydd. Os bydd un aelod yn dioddef, mae pob aelod yn cyd-ddioddef. Neu os bydd un aelod yn cael ei anrhydeddu, mae pob aelod yn cyd-lawenhau. Yn awr, chwi yw corff Crist, ac y mae i bob un ohonoch ei le fel aelod. Ymhlith y rhain mae Duw wedi gosod yn yr eglwys, yn gyntaf apostolion, yn ail broffwydi, yn drydydd athrawon, yna cyflawni gwirthiau, yna doniau iachau, cynorthwyo, cyfarwyddo,
llefaru a thyfodau? A yw pawb yn apostol? A yw pawb yn broffwyd? A yw pawb yn athro? A yw pawb yn cyflawni gwirthiau? A oes gan bawb ddoniau a chai? A yw pawb yn llefaru a thyfodau? A yw pawb yn dehongli? Ond rhowch eich bryd ar y doniau gorau. Ac rwyf am ddangos i chwi ffordd rhagorach fydd. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i gael stori o'r plant nawr. Diolch, Amanda. Right, yn gweithio Bez? Na ni, gret. Wel, bore da, mae'n hyfryd i gael bob un ohonoch chi yn y blaen gyda fi bore yma. A ni'n mynd i ddechrau drwy chwarae gêm fach. Iawn, gêm fach ddigon hawdd. Pawb yn barod i chwarae gêm? Ie. Enw'r gêm yw pwy yw'r pwysicaf neu p'un yw'r pwysicaf. Felly mewn eiliad, dwi'n mynd i ddangos ambell i beth i chi, neu dangos llun i chi ar y sgrin. A bob tro, dwi eisiau chi benderfynu pwy yw'r pwysicaf neu p'un yw'r pwysicaf. Iawn? Pawb yn deall? Gwych. Right. Cynta, mae dy fi bethau yn ymhoced fan hyn dwi eisiau dangos i chi. Right, beth yw rhain? Chi wedi gweld nhw o blaen? Jigsaw. Ie, darnau jigsaw. Chi'n hoffi gwneud jigsaws? Wel, y cwestiwn felly, p'un yw'r darn pwysica mewn jigsaw? A'r un yn y cornel, mae 4 cornel yn does. Neu yr un syth, y rai sy'n ffitio at ei gilydd i wneud y tu allan. Neu falle yr un yn y canol, yr un lliwgar yn y canol sy'n ffitio ac yn falle cwblhau'r llun yn y canol. P'un chi'n meddwl yw'r darn pwysica mewn jigsaw? Ie. Gornel i ti'n meddwl? Okay. Mae'r corneli yn bwysig. Be ti'n meddwl? Yn y canol. Mae'r canol yn cwblhau'r llun yn diwedd. Ond, na, atebion da, ond chi'n anghywir. Mae pob un darn mewn jigsaw yn bwysig. Okay? Hyd yn oed y rai tywyll, felly sydd ddim yn dangos lot o bethau, achos heb bob un darn, byddech chi ddim, yn yr achos yma, yn cael llun o, chi weld mae'r Jameses sy'n berchen hwn, Star Wars, okay? Felly mae Emyr sy'n berchen hwn, ie. Dad sy'n berchen hwn. A felly mae pob darn yn y jigsaw yn bwysig a maen nhw wedi cael eu creu yn berffaith i ffitio gyda'i gilydd, i weithio gyda'i gilydd, i greu y llun yma yn y diwedd. Reit, mae gennau ambell i lun nawr ar y sgrin i ddangos i chi. Felly, os gen ni'r un cyntaf lan, na'r chi siwr o fod sy'n mynd i weld hwn yn well na phawb arall, achos chi'n agosach at y sgrin. Llun o beth, neu pwy? Chi dyfalu? Jyst wrth weld beth maen nhw'n gwisgo? Ie. Ie. Dyma lun o dîm pêl-droed Merched Cymru. Sa'n credu mae yn 2024, fi'n credu bod llun yn hen, ond sy'n ots am hynny. Ydy o'n edrych fel tîm? O, fe tîm rygbi nhw? Oce. Oce, dyma lun o dîm rygbi Merched Cymru. 2022. Ond yr un i'r cwestiwn, pwy yw'r aelod pwysicaf yn y tîm yna? A'r... Ie. Credu ti wedi deall y gêm ania. So teffo. O, nawr te, mae hwnna'n ddadleuol. Ifer capten yw'r un pwysica. Wel, nawr, mae'n atebion ni yn mynd gyda pêl-drod. Faint sy'n mewn tîm rygbi? 15, iawn, oce. Na, bod y capten y swydd bwysig iawn, yn dweud wrth bawb i beth i'n neud, mae angen 15 chwaraewr ar y cae yn gwneud eu rolau gwahanol nhw mwyn i'r gêm i allu chwarae'n iawn. A gobeithio, yn y pen draw, ennill y gêm. Felly mae pob un aelod yn bwysig yn y tîm rygbi. Reit, nesa. Nawr te, fi'n gobeithio bod fi wedi gwneud ambell i berson yn hapus, ond nid saseffo. Dylech chi weld i wyneb e. Wyt ti'n gwybod pwy yw hi, saseffo? O, da iawn. Ti'n hoffi hi?
Oce, ond mi'n gwybod bod ambell un arall yn ei hoffi hi yma. Reit, yr un cwestiwn. Pwy yw'r aelod pwysica yn y band? Ie, Eila. Mae Eila'n credu... Wyt ti'n Swiftie? Oce. So, mae Eila sy'n Swiftie yn credu mai Taylor Swift ei hunan. Wel, falle bod ti'n iawn, achos mae yn y blaen yn dywi hi sy'n ar y microffon, ond, drychwch, nid jyst hi sy'n yna, petawn ni'n tynnu'r boi sy'n ar y keyboards i ffwrdd, a'r drummer, a'r boi sy'n canu'r gitar, fydde cerddoriaeth y caneuon Taylor Swift yn swnio cystal? Na, felly, falle bod pawb yn nabod Taylor Swift, mae pob un aelod yn y band yna yn bwysig yn ei rôl arbennig nhw. Diolch Beds. Ar llun nesaf, ni'n mynd trwy'r un yn gloi nawr. Beth yw hwn? Ie, Steffo. Chess, ie, gwyddbwyll. Wel, ti'n gwybod fwy na fi, achos o'n i wedi gorfod googlo fe neithwr. Ond gewn ni weld mewn munud nawr. Pwy ohonoch chi, yn amlwg, mae Steffon hoffi chwarae chess? A ti, unrhyw un arall? Waw, oce, felly dwi ddim yn gallu chwarae chess. Dwi wedi dewis lluniau, dwi'n yn gwybod lot amdanyn nhw a dweud y gwir, sydd ddim yn gret, ond allai ddibynnu arnoch chi nawr. Pa ddarn ar y bwrdd gwyddbwyll yma yw'r pwysica? Eseta. Da iawn. Ond ni'n gobeithio bod ti wedi gweud brenin, achos mae lot o bobl yn credu mae'r brenin yw'r un pwysica? Na? Na. Mae'r brenin yn gallu neud mwy o bethau, yn dwi? Ond ti'n iawn Eseta, ti wedi gweithio mas, mae angen bob darn ar y bwrdd mwyn gallu chwarae'r gêm yn iawn. Gwych. Reit, dyna'r llun ola nawr, ond dwi eisiau ni gofio nawr beth mae Emyr newydd allan. Rhan o 1 Corinthiaid, penod 12, adnodau 12 i 31. A oedd yr Apostol Paul, sgwennodd y llythyr, yn sôn am y corff. A'r cyn i ni fynd yn bellach, ydyn ni gyd yn cytuno mae un corff sydd gyda ni. Yeah? A bod y corff, yr un corff, wedi cael ei wneud allan o lot o rhannau gwahanol. Pen, ysgwyddau, coesau, sa'n mynd i ganu'r gan, ond traed, ie. Lot o wahanol rhannau'r corff. Eila, ti'n cofio wythnos diwetha, pan oedd Catrin Fflyd wedi rhoi scarf rownd dy lyged i, oedd un rhan o dy gorff di ddim yn gweithio'n iawn yn dod. Yeah? O ti'n gallu gwneud, o ti'n gallu ffeindo'r drws, rhywbeth rili hawdd, oedd Catrin wedi gwneud ti, reit, cer, o ti'n sefyll fan hyn, scarf o gwmpas dy lyged, o ti'n gallu ffeindo'r ffordd i'r drws? Na. So mae Eila o brofiad yn gwybod pan mae un rhan o'r corff ddim yn gweithio'n iawn, dyw'r corff cyfan ddim yn gweithio'n iawn. Chi wedi torri rhan o'ch corff chi erioed? Goffo mynd i'r ysbyty i gael... Na? Waw, wel, mae angen yn adlu yn does, ar y corff i weithio'n iawn. Felly, mi fydden ni yn dychmygu, petai rhywun yn torri braich, mi fydde'n rili anodd i fita gyda cyllell y fforc, neu sgwennu, neu i wisgo'n iawn. Yeah? Oce, gewn ni'r sleid nesaf, please, bed. Right, dyma un o'r adnodau o'r darn ddarllenodd Emyr bore yma, sef adnod 27. Na i ddarllen unwaith yn rhagor i ni. Yn awr, chwi yw corff Crist, ac yma i bob un ohonoch ei le fel aelod. Dar fan hyn, mae Paul yn dweud bod y Corinthiaid roedden nhw yn gorff Crist. A mae'r un yn wir amdano ni yma bore yma. Mae eglwys Efengylaeth Gymraeg Caerdydd yn rhan o gorff Crist. Sut? Achos bod yr holl bobl hyn sy'n dod at ei gilydd i'r man yma yn enw'r arglwydd Iesu Grist, nhw i gyd yn rhannau ac yn aelodau gwahanol o un corff, sef corff Crist. A dwi eisiau chi wybod bod gan bawb lle pwysig, gwaith pwysig i wneud, i gydweithio, i wasanaethu'n gilydd, i wasanaethu pobl o'r tu allan, ond yn bwysicach beth, i wasanaethu Duw ac i sicrhau bod gwaith Duw yn cael ei wneud yn y capel yma mwyn i deulu Duw i dyfu. Nawr, falle gofiwch chi, pethefnos yn ôl, mae Beds yn stori'r plant yn sôn am 3 person yn y capel,
a sôn am y doniau mae Duw wedi rhoi iddyn nhw. Chi'n cofio beth yw dawn? Pam i chi'n dda yn neud rhywbeth, ie? Yeah? A rhywun wedi gweud, bod fi ddim yma ar y pryd, o'n i wedi gwylio nôl, a rhywun wedi gweud bod nhw'n hoffi cwgio, bod nhw'n dda am goginio. Eila ti yna. Wel, nath e sôn am Emyr yn dod, bod Emyr wedi cael dawn pregethu. Mae Duw wedi rhoi dawn pregethu Emyr, sef rhannu ac egluro'r Beibl i ni, mwyn i ni allu deall beth mae Duw yn dweud wrthon ni trwy'r Beibl. Uncle Steve wedi cael dawn gerddorol. Mae'n defnyddio'r dawn mae Duw wedi rhoi iddo fe i ganu'r piano, i helpu ni i addoli Duw trwy ganu. A fi'n credu mai Lois Adams oedd y llall i fe, oedd Beds wedi sôn amdani, bod hi wedi cael dawn i fod yn creadigol gan Dduw, a mae hi'n defnyddio'r dawn yna trwy ei chelf hi i ddangos gymaint mae Iesu Grist yn caru pobl, a pa mor fendigedig, nid i canu y gan yn barod, pa mor fendigedig yw Iesu. Ond nid yna lle mae'r holl ddoniau yma yn stopo yn y capel. Os gewn ni'r sleid nesaf, reit, chi wedi gweld hwn o blaen? Maen nhw wedi doto rownd y capel, maen nhw wedi laminaeiddio, maen nhw wedi doto rownd y capel. Wel, llun yw hwn o just ambell i swydd neu rôl sy'n digwydd o fewn y capel, lle mae pawb yn dod at ei gilydd i wneud y gwaith yma mwyn sicrhau bod gwaith Duw yn cael ei wneud. Nawr, efo dim ond un enw sy'n lan fan'na. Faint o enwau sy'n yna? Lot. So mae hwnna'n dangos bod angen lot o aelodau, lot o rhannau o'r un corff i wneud, sicrhau bod gwaith Duw yn cael ei wneud. So, beth sydd gyda ni? Mae croesawu. So, heb fod Catrin Fflir ar y drws bore yma, fydde neb yn gwybod bod oedfa yma. Ond geithoch chi fore da, hyfryd gan Catrin a chroeso mawr. Heb fod... Jason yn cyfieithu, os sa'n credu bod Jason yn cyfieithu, achos mae'n eistedd fan'na, reit, heb fod Dewi Alter yn cyfieithu bore yma, bydde pobl sydd ddim yn deall Cymraeg, ddim yn deall beth sy'n mynd mlaen. A felly mae'n defnyddio'r ddawn mae Duw wedi rhoi iddo fe. A heb Gwenog Elen, fydde dim biscuits heddi i chi, dim paneidiau. Okay? A heb Beds, byddech chi ddim yn gweld y sgrin yma nawr. Iawn, a felly mae wedi defnyddio y ddawn mae Duw wedi rhoi iddo fe, a fydde'r myfyrwyr ddim yn cael pryd o fwyd heddi, achos bydde Dewi a Leri ddim wedi paratoi'r bwyd yn y lle cyntaf. Dwi eisiau chi weld felly bod gan bawb le arbennig, swydd arbennig yng nghorff Crist o fewn yr eglwys hon. A pawb yn cydweithio i wasanaethu'n gilydd, i wasanaethu pobl o'r tu allan, ond yn bwysicach beth i wasanaethu Duw. A mae gan Dduw gynllun ar eich cyfer chi. Falle ar hyn o bryd, eich swydd chi yw gwrando yn ysgol Sul, neu yn stori'r plant, beth chi wedi gwneud yn dda iawn bore yma, neu yn yr oedfa, neu fod yn ffrind da i blant y capel, neu plant y clybiau, i wahodd ffrindiau i'r clwb. Ond, a dwi hefyd yn gwybod bod rhai ohonoch chi wedi bod yn gwasanaethu, wedi bod yn helpu fel rhan o'r corff i roi'r bisgedi allan ac i groesawu. Ie, fi'n gwybod. Ie, ti wedi helpu wneud y coffi. Rai o'r bobl ifanc ar y rota, rai o'r bobl ifanc wedi bod yn hwfro ar ôl y gwasanaeth. Reit, un llun bach arall, un llun bach ola te. Reit, chi'n nabod rai fan hyn? Yn anffodus, dim un ohonoch chi yn y llun. O chi ddim wedi cael eich geni, ond dyma lun, hen lun, o gorff Eglwys Crist yn Eglwys Efengylaeth Gymraeg Caerdydd. Ar y pryd, dyma ni ar yng ngwyliau ni yn Sir Benfro un flwyddyn. Yr un cwestiwn eto, pwy yw'r aelod pwysica yn y llun yna? Ie, da iawn. Chi wedi gwrando, da iawn. Erbyn hyn, chi'n gwybod, mae pawb yn werthfawr i Dduw. Mae pawb yn bwysig i Dduw fel aelod o'r corff yma. A mae fy ni wedyn trwy gyda help Duw i defnyddio'r doniau mae wedi rhoi i ni i wasanaethu eraill, i wasanaethu'n gilydd ac i sicrhau bod teulu Duw yn tyfu o fewn y capel yma. Felly, diolch yn fawr i chi di... Ti'n nabod rhywun fyna, Molly? Ti'n edrych yn... Ti'n wedi gweld rhywun fyna, ti'n nabod? Pwy? Dad, mae tad fyna. Diolch yn fawr iawn i chi am rando a eich nôl i'ch seddi nawr. Diolch yn fawr. Dad efo gwallt, ti yma i? Mwy na nawr, erioed.
Diolch, Mans. Diolch o galon. Ni'n mynd i ganu can arall yn gilydd, rhif 34 yng Ngrymal 2. Mae'r ail bennill yn dweud hyn. Gweddi, llanw dy eglwys, ath gariad, ath nerth, i rannu y newyddion da. Am iachawdwriaeth sy'n rodd gan y tad i bawb sydd yn credu yn ei fab. Ro nerth i oleo ein byd, hyd nes y cesglu ni ynghyd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu dyn gilydd. Gawn ni air o weddi dyn gilydd, nawn ni weddio. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti yn fawr iawn am yr eglwys. A ni wedi cael yn atgoffa y bore yma yn dy air di ac yn y stori plant nawr, mae yr eglwys yw corff Crist. I ni'n diolch i ti, dy fod ti o dad wedi trefnu ffordd ac wedi agor ffordd i ni oedd yn elynion, ni oedd yn perthyn i'r tywyllwch a drygioni'r byd yma. Ti di agor ffordd i ni ddod yn blant i ti ac yn aelodau o gorff Crist, yn un gyda'r arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n diolch i ti am y fraint rhyfeddol yma sydd gennym ni.
A Dad, ni'n diolch i ti, fod yr eglwys yn fan rwy ti wedi trefnu ar gyfer pob aelod i wneud cyfraniad ac i wneud gwahaniaeth. Dad, ni'n diolch i ti mewn ffordd yn yr eglwys bod na ddim mawr a bach, bod na ddim pwysig a dibwys a arglwydd. Na, mor wahanol yw'r eglwys i'r byd o'n cwmpas ni. Yn y byd, ni eisiau gwybod pwy sydd fwyaf, pwy sydd gorau, pwy sydd mwyaf pwysig. Ond nid felly fan hyn. Na, arglwydd, ni'n cofio geiriau'r arglwydd Iesu Grist, yr un sydd eisiau bod fwyaf neu blaenaf, ond rhaid iddo fod yn was i bawb. Ac arglwydd, dyna yw yr eglwys, lle i ni i ddod ynghyd fel gweision. Lle i ni i ddod ac i ddefnyddio yr hyn rwy ti wedi roi ni, nid ein lles ni, nid mwyn ni'n hunan, ond dyfwyn di ac mwyn ein gilydd. Ac arglwydd, ni'n gweddio bore yma, bydde di yn ychwanegu at y corff, a bydde di falle'n achub bore yma ac yn dangos i rywun bod nhw hefyd yn gallu bod yn rhan o'r corff rhyfeddol yma. Dad, ni'n gofyn hefyd amdano ni fel eglwys, fel aelodau. Bydde di'n helpu ni i weld os i ni wedi bod yn falch, i weld os i ni wedi bod yn hunanol, i weld os i ni wedi bod yn genfigenus o eraill, i weld os i ni wedi esgiluso defnyddio'r hyn rwy ti wedi roi i ni. Arglwydd, gwna ni yn un. Ni'n gwybod bod ni yn unedig arglwydd yng Nghrist, ond i ni eisiau bod y cariad yna'n cael ei ddangos yma yn ein plith ni, os gweli di fod yn dda. O, Dad, felly, a wneud i, parhau i siarad gyda ni nawr, arglwydd annog ni a heria ni trwy dy air di. Ni eisiau bod yn fwy tebyg i'r hyn rwy ti wedi i drefnu ar ein cyfer ni, os gweli di fod yn dda. Dad, ni eisiau bod yn gorff sydd yn dioddef gyda'n gilydd ac yn llawenhau gyda'n gilydd. Dad, ni'n gwybod fod yna rai yn ein plith ni sydd yn galaru ar hyn o bryd. Mae yna rai sydd yn dioddau mewn amrywiol ffyrdd. Arglwydd, helpa ni. Helpa ni fel eglwys i gyd ymdeimlo. Helpa ni i wneud yr hyn y gallwn ni mwyn cynorthwyo ac rannu beichiau ein gilydd os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n gwybod bod yna eraill yn ein plith ni sydd falle yn llawenhau ar hyn o bryd ac yn llwyddo ac ni'n gweddio bydde di yn helpu ni i roi'r clod a'r diolch yn llwyr i ti dy hun os gweli di fod yn dda. Dad, helpa ni i fod â llyged ar gyfer yr anghennus a'r gwan ac y rai sydd yn mynd trwy cyfnodau anodd ar hyn o bryd. Dad, helpa ni felly. Nawr, rod y ysbryd i ni methu gwneud y pethau hyn o gwbl yn ein erthyn hun, ond dim ond trwy dy ysbryd glân di. Dere felly arglwydd, tyrd un plith ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr y mynau nesaf. 330. Duw, tyrd a saint, o dan yn o eithar dwyrain bell i'r de, i fod yn dlawd, i fod yn un, yn ddedwydd yno ti dy hun. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu.
Beth sy'n gwneud tîm da? Sy'n gwneud tîm da? Maen nhw'n dweud yn Saesneg yn dyn nhw, there's no I in team. Hynny yw dim unigolyn. Fi os yn ffindo'r yma, dwi'n ddoniol achos hynny mae yna I yn tîm Cymraeg yn does. I efo to arno fel petaiwr. Beth sy'n gwneud tîm da? Wel, yr ateb, a ni wedi clywed yr ateb yn barod y bore yma, yn syml yw undod mewn amrywiaeth. Undod mewn amrywiaeth. Ni wedi cael sawl esiampl o hyn, tîmau chwaraeon, gwyddbwyll, ac yn y blaen. Rai o'r enghreifftiau oedd yn dod i meddwl i oedd falle bod rai o'r bobl ifanc yn offer Avengers, yn offer ffilms Marvel, yr Avengers. Beth sydd â chi fyna? Wel, arwyr, yr superheroes yma, a mae dyn nhw gyd eu sgiliau, eu doniau, eu cryfderau nhw, ond maen nhw'n dod at ei gilydd yn un. Avengers Assemble yw enw un o'r ffilms, maen nhw'n dod at ei gilydd mewn tîm. Neu, na ni'n meddwl am rhywbeth ar yr eithaf arall, falle, University Challenge. Rai ond ni'n hoffi gwylio University Challenge, falle. Beth sydd â chi fyna? Wel, amrywiaeth o wybodaeth, ag pobl sydd yn arbenigo mewn pynciau gwahanol, ond maen nhw'n gorfod dod at ei gilydd mewn tîm. Dyna sy'n gwneud tîm da, yn dyfe? Amrywiaeth o ddoniau, amrywiaeth o gryfderau, gwahanol ffyrdd i gyfrannu, ond rhaid i'r pethau yna ddod at ei gilydd a cydweithio mwyn cyrraedd y nod. Lot o ddarluniau, lot o esiamplau, ond mae'n siŵr bod Paul, dan ysbrydoliaeth, Duw ei hun wedi mynd am y ddarlun gorau posib, ond o. Pa ddarlun gwell sydd o hyn, nag edrych lawr ar eich corff eich hun. Dyna sydd yn gwneud corff yn gorff, yn dyfa. Mae Paul yn nodi'r peth sawl gwaith, adnod 14, nid un aelod yw'r corff, ond llawer. Adnod 20, fel y mae llawer yw'r aelodau, un yw'r corff. Undod ac amrywiaeth. Neu falle'n well, undod trwy amrywiaeth. Achos yr union pethau hynny sydd yn gwneud ni yn wahanol, sydd yn ein galluogi ni ddod at ein gilydd fel rhan o'r tîm yma. Yng Nghorynth, mae yn ymddangos bod yna ormod o bwyslais ar un dawl, un cyfraniad, un aelod, un rhan. A mae Paul yn dweud na. Na, nid fel na mae eglwys i fod. Mae'r eglwys yn gorff. Fi eisiau chi ddod at eich gilydd. Fi eisiau chi fod yn dream team. A felly beth bynnag yw yn safbwynt ni'n bore yma ynglyn â'r doniau ysbrydol, allan ni drafod hynny ar ddiwedd yr oed fos i chi eisiau. Mae beth sydd gan Paul i ddweud fan hyn, mae e'n air i ni, yn dydy. Achos fi'n meddwl y gwir yw, yn gyffredinol, yn ein gwlad ni, yn y byd gorllewinol, mae lot fawr o Gristnogion yn byw i bywydau nhw fel petai yn solo event. Yn meddwl bod nhw'n gorfod byw fel Cristion a gwasanaethu'r arglwydd ar ei pen ei hun, yn unigolyddol. Na, tîm sport yw hyn. Ni ddim fod i fyw yn unigolyddol, wedi ein ynysu, yn trial ein gorau, ddefnyddio'n doniau ar ein pen ein hun i fod yn aelodau o gorff. Nawr, y peth cyntaf fi eisiau ni i feddwl am y bore yma yw dyluniwr y corff. Cyn bod ni'n neidio i feddwl am y corff ei hun a'r darlun yma, fi eisiau ni feddwl am dyluniwr neu designer y corff. Wel, mae hynny'n dod drosodd yn amlwg iawn, yn dydy. Mae Paul fel petai'n pwysleisio hyn. Pwy sydd wedi dod â'r corff yma at ei gilydd? Pwy sydd wedi dylunio yr eglwys te?
Wel, yr un person nath roi eich corff chi at ei gilydd. Yr un person nath gweini at ein gilydd yng nghroth ein mam, sef Duw. Pwy yw dyluniwr y corff yma? Wel, Duw y Drindod Fendigaid, yn dyfa. Tad, mab ac ysbryd glân. Drwchwch ar adnod 12 falle. Mae hwn yn dod drosodd sawl gwaith, ond adnod 12, fel mae'r corff yn un a chanddo lawer o aelodau a rheini oll ei bod yn llawer yn un corff, fel hyn y mae Crist hefyd. Ac adnod 27, yr adnod nath Amanda ddarllen gyda, a nawr chwi, hynny yw'r eglwys, yw corff Crist. Felly beth yw'r eglwys? Wel, corff yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n dod yn rhan ohono fe, yn un gyda fe trwy ffydd. Mae Paul yn barod yn y llythyr wedi cyfeirio at Crist fel pen yr eglwys. A falle bod hwnna dal yn y meddwl fan hyn. Mae Crist yw'r pen a ni yw'r corff. Ond nid jyst corff Crist yw efe, achos drychwch ar beth sy'n cael ei ddweud yn adnod 13. Oherwydd mewn un ysbryd y cawsom i gyd ein bedyddio i un corff. Boed yn Iddewon neu'n Roeged, yn gaethweision neu'n Rhyddion, a rhoddwyd i bawb ohonom un ysbryd yw yfed. Mae Paul yn dweud, gwaith yr ysbryd yw hyn hefyd. Mae dynyddio'r darlun trawiadol yma, lle i ni nid jyst i cael ein bedyddio, i ddangos bod ni nawr trwy'r ysbryd yn un â Christ, ond ar yr un pryd ni wedi cael yr ysbryd i yfed. Hynny yw, mae'r ysbryd nid jyst wedi'n gorchuddio ni, ond mae wedi'n llenwi ni. A trwy waith dirgel yr ysbryd yn ein calon, ni nawr yn rhan o'r corff arbennig yma. Ond yna dros hyn i gyd, drychwch ar adnod 18. Fel y mae, gosododd Duw yr aelodau. Bob un ohonynt yn y corff fel y gwelodd ef yn dda. A mae Paul yn dweud yr un peth adnod 24. Gosododd Duw y corff wrth ei gilydd. Be sydd dyn ni fan hyn? Cynllun y tad. Y tad yn gosod y cwbl at ei gilydd yn ôl ei ddoethineb. Pwy yw dyluniwr y corff? Pwy yw dyluniwr? Pwy yw designer yr eglwys? Wel, Duw. Duw tad, mab ac ysbryd glân, yr un sydd ei hun yn undod perffaith mewn amrywiaeth. Achos mae hynny mor bwysig i ni sylweddoli, mae'n dangos rhywbeth i ni am yr eglwys. Mae'n dangos fod yn aelod o eglwys ddim yn rhywbeth sydd yn wir amdano ni yn naturiol. Mewn ffordd, dyw e ddim yn rhywbeth ni'n cael ein geni iddo fe. Ydyn ni'n cael ein geni yn rhan o deulu'r eglwys fel petai, teulu'r ffydd, a mae yna freintiau a bendithion i hynny. Ond mae Paul fan hyn yn dweud, na, Duw sydd yn gosod yr eglwys at ei gilydd. A felly mae dod yn rhan o'r eglwys yn rhywbeth sy'n cael ei wneud i ni fel petai. Ni ddim yn dod yn aelod jyst trwy fod yn bresennol mewn eglwys. Ni ddim yn dod yn aelod jyst trwy arwyddo darn o bapur. Ni ddim yn dod yn aelod o'r corff jyst achos bod ni'n ymddwyn mewn ffordd arbennig. Na, mae hyn yn rhywbeth sydd yn newid, goruwch naturiol yno ni. Fi wastad yn cofio rhywun yn dweud, dwi'n mynd i McDonald's ddim yn gwneud chi yn hamburger. Beth stupid i weid, ond chi'n deall y pwynt ydych chi. Dwi'n mynd i McDonald's, allwch chi fynd i McDonald's bob dydd, ddim yn troi chi mewn i hamburger. A mi'n siŵr allwch chi feddwl am enghreifftiau eraill. Mae'r un peth yn wir fan hyn chi'n gweld. Mwyn bod yn rhan o'r eglwys, mae angen bod yna rhywbeth wedi digwydd yn eich calon chi. Bod yr ysbryd glân wedi gweithio arnoch chi a wedi'ch uno chi trwy ffydd gyda'r arglwydd Iesu Grist a hynny gyd fel rhan o gynllun Duw y tad. A felly
cyn i ni fynd mlaen ymhellach, mae eisiau chi ofyn i chi, wel, ydy hynny wedi digwydd i fi? Ond oes. Ydw i'n rhan o'r eglwys? Ydw i yma bore yma, nid achos bod mam a dad wedi fforso fi i ddod, neu nid achos bod traddodiad ac arfer a habit wedi dod o fi yma, neu achos disgwyliadau gŵr neu graig neu teulu ehangach. Ydyn ni yma achos bod ni wir yn credu bod Duw wedi'n galw o'r byd a'n prynu ac yn waed yr arglwydd Iesu wedi'n golchi'n iddo fe ei hun. Wel, beth yw cynllun Duw ar gyfer chi a fi? Wel, hwn, yr eglwys. Dyma ei gynllun, fod pobl o bob math, ni'n clywed amdano nhw, Iddewon a Groegiaid, caeth a rhydd, gallwn ni ychwanegu gwryw, benyw, cyfoethog, tlawd, dim ond pwy chi, beth yw'ch cefndir chi, bod chi yn gallu dod yr amrywiaeth yma yn un corff. Nath y tad anfon y mab yn nerth yr ysbryd i ddioddef a marw fel bod chi yn gallu cael bod yn rhan o hyn. Nid rhan o glwb, nid rhan o gymdeithas, ond rhan o gorff Crist ei hun. Pobl yn gofyn weithio, be mae Duw eisiau ar ynghyfer i? Be mae Duw eisiau fi wneud gyda mywyd? Wel, chi eisiau'r ateb, drychwch rownd. Dyma fe, falle bod e ddim cweith mor exciting ac ych chi'n cyfeithio amdano fe, ond dyma fe, mae e eisiau chi ddefnyddio'ch bywyd chi nawr fel rhan o'i eglwys rhan o'r tîm yma, rhan o'r teulu yma. Nes i ddweud rhywbeth cwpl o wythnosau nôl. Nath argraff ar rai, ond ni'n edrych yn actau ag lle mae'n dweud bod yr eglwys o un galon ac enaid. A ni'n dweud, chymod, mae'n swnio fel gŵr a graig bron, yn dydy'r berthynas agosa. Wel, yr un syniad sydd yn ni fan hyn, yn dyfa. I ni ddim nawr yn rannau ar wahân, i ni'n un corff. Chi'n cofio yn Genesis, pan mae Afa yn gweld Efa, mae'n dweud, dyma hi, asgwrn o'm hesgyn, cnawd o'm cnawd. Hynny yw, ni'n un nawr, ni'n perthyn gyda'n gilydd nawr. Wel, dyma'r eglwys. Un corff. Pan ni'n edrych ar aelodau'r eglwys, dylswn ni fod yn gweld rannau eraill o'n corff ni ein hun. A dylswn ni fod yn ymddwyn felly. Yr peth cyntaf te, dyluniwr y corff. Pwy yw dyluniwr y corff? Duw. Mae'n codi cwestiwn wedyn te, felly beth yw natur y corff? Be mae'r darlun yma'n trial dangos i ni? Ni wedi gweld yr ateb yn do. Undod ac amrywiaeth. Undod mewn amrywiaeth. Mae'r eglwys yma sydd wedi cael ei chreu gan Dduw, Duw tad, mab ac ysbryd glân, i ni fod i adlewyrchu sut un yw Duw, ni fod yn unedig, a hynny mewn amrywiaeth. A mae Paul yn rhoi enghreifftiau ydyn ni o'r corff mwyn gweithio hyn allan. Drychwch eto ar adnod 15-17 yn gyntaf. Paul yn dychmygu sgwrs o fewn aelodau'r corff yn dydi bron. Mae'n dweud, os dywed y troed, gan nad wyf yn llaw, nid wyf yn rhan o'r corff, nid yw am hynny heb fod yn rhan o'r corff. Ac os dywed y glist, gan nad wyf yn llygaid, nid wyf yn rhan o'r corff, nid yw am hynny heb fod yn rhan o'r corff. Petai'r holl gorff yn llygad, lle byddai'r clyw. Petai'r clwbl yn gliw, lle byddai'r arogli. A mae'r pwynt mae Paul yn neud fan hyn yn eitha syml mewn ffordd yn dydy. Hynny yw,
mae'n dychmygu rannau o'r corff yn cymharu ei gilydd a dweud, o, fi eisiau bod fel fe, neu fi eisiau bod fel chi, o, fi jyst yn droed, neu fi jyst yn beth bynnag, a fi eisiau bod yn fwy tebyg i nhw, fi eisiau donio sydd ganddyn nhw, a felly os fi ddim fel nhw, yna mae'n rhaid bod fi ddim yn perthyn i'r corff go iawn. Mae Paul yn dweud, na, ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Dyw'r ffaith bod ni'n un, ddim yn golygu unffurfiaeth. Dwi ddim yn golygu, o reit, un corff, felly ni gyd angen bod union yr un peth. Na, mae Paul yn rhoi'r darlun hollol absurd yma. Dychmygwch bod yr holl gorff yn llygad. Bydde fe'n jyst yn edrych yn od, bydde fe. Os oedd yr holl gorff yn llygad, chi'n mynd i fod yn colli allan ar y cliw. Os yw'r holl gorff yn glistiau o'r pen i'r gwaelod, eto bydde fe'n edrych yn od iawn, ond bydde fe hefyd yn golygu bod dim arogl, a bydde dim ffordd i gerdded, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Y pwynt Paul yn syml iawn yw hyn, ni yn wahanol, a ni fod yn wahanol, a mae hynny'n reswm i ddathlu nid i genfigeni. Mae'n rwydd iawn i genfigeni, yn dydi? Byswn ni'n hoffi, tyswn ni'n gallu gwasanaethu yn y ffordd yma. Tyswn ni'n hoffi petai Duw di roi'r dawn penodol yma i fi. A mae yna le, weithiau na ni ddod at hyn, os Duw yn mynd wythnos nesaf, i ofyn i Dduw i roi rhyw dawn neu rhyw gallu i ni. Os dim eisiau ni genfigeni, os dim eisiau ni mynd yn ddigalon ac anobeithio, mae Duw wedi gosod pob ran yn y corff, pob aelod yn ei le, fel mae wedi gweld yn dda. A felly, mae yna bethau rwy ti yn gallu wneud, os neb arall yn gallu wneud. Mae yna gyfraniad gan bob aelod i'w wneud, dos neb arall o fewn y corff yn gallu i'w wneud. Yna mae Paul yn mynd mlaen eto i drafod natur y corff, drychwch ar adnodau 21 ymlaen. Ni all y llygad ddweud wrth y llaw, nid oes arnaf dy angen di. Na'r pen chwaith wrth y traed, nid oes arnaf eich angen chwi. I'r gwrthwyneb yn hollol, mae'r aelodau hynny o'r corff sy'n ymddangos yn wanaf yn angen rheidiol. A rhai sydd leiaf eu parch yn ein tîb ni, rydym yn amgylchu'r rheini a pharch neilltuol. Ac mae ein haelodau anweddaidd yn cael gweddister neilltuol. Ond nid oes ar ein haelodau gweddus angen hynny. Mae Paul fel petai'n troi nawr o pobl sydd yn cenfigeni at eraill i rai sydd yn edrych lawr ar eraill. A mae Paul yn dweud, na, mae hynny'n anghywir hefyd. Dyw'r ffaith bod ni'n amrywio yn ein doniau ddim yn golygu bod ni ddim fod yn un. Na, ddim o gwbl, ni angen ein gilydd. Does dim lle gyda ni felly i edrych lawr ein trwynau ar aelodau eraill. Dyw'r llygad methu dweud wrth y llaw, sai dy angen di. Wrth gwrs mae golwg yn wych. Os dim bod gweld rhywbeth os chi methu gafel yma fe, os e. Neu dyw'r pen methu dweud wrth y traed, nid oes arnaf angen chwi. Ynym angen yr holl gorff yn gweithredu gyda'i gilydd. Mae'n aelodau gwanach yn mynd i fod. Paul siwr o fod yn cyfeirio yn rhannol at yr organau mewnol. Ac yna mae'n mynd mlaen i sôn am rannau'r corff ni'n cuddio. Ni'n rhoi parch neilltuol iddyn nhw, ni'n gwisgo nhw. Mae'r pethau mae'n gyd yn bwysig. Tu ôl i fy asennau, mae gen i bob math o organau. Stumog ac aren ac afu a sgyfaint. Maen nhw'n wan. Maen nhw angen cael eu cuddio tu fewn i fi. Dyn nhw ddim yn y golwg. Maen nhw angen asennau yn ei gwarchod nhw. Ydy hynny'n golygu bod nhw'n ddibwys? Triwch chi fyw hebddo nhw? Ddim o gwbl. Ddim o gwbl.
yn y rannau o'n corff ni, a falle bod nhw ddim yn amlwg, bod nhw ddim yn gyhoeddus, a diolch beth am hynny, a ni'n gwisgo nhw, ni'n trin nhw'n ofalus a pharch arbennig. Y pwynt mae Paul yn ei wneud fan hyn yw pan ni'n edrych ar ein hun, mae eisiau ni ofyn, wel pa ddoni mae'r arglwydd i roi i ti? Good, nawr defnyddio nhw. Clod i ddiw ac lles i eraill. A pan ni'n edrych ar aelodau eraill, ni fod i ofyn, wel pa ddoni mae'r arglwydd i roi i nhw? A ni fod i ddathlu hynny. Ni'n wahanol fel pobl o ran cefndir, cymeriad, cryfderau, gwendidau. Ni ddim fod yn clones o'n gilydd. Ond ni ddim chwaith fod i adael i'n gwahaniaethau ni i'n gwahanu ni. Nawr, pam? Mae'n dod i gwestiwn ola bore yma. Beth yw pwrpas y corff? Pam bod Duw wedi trefnu hyn? Pam bod Duw wedi cynllunio hyn? Wel, drychwch ar adnodau 24 ymlaen. Gosododd Duw y corff wrth ei gilydd, gan roi parchusrwydd neilltuol i'r aelod oedd heb ddim parch, rhag bod ymraniad yn y corff, ac mwyn i'r holl aelodau gymryd yr un gofal dros ei gilydd. Os bydd un aelod yn dioddau, mae pob aelod yn cyd-dioddau. Neu os bydd un aelod yn cael ei anrhydeddu, mae pob aelod yn cyd-lawenhau. Nawr chwi yw corff Crist, ac mae i bob un ohonoch ei le fel aelod. Cynllun Duw ar ein cyfer ni yw y corff. Ac os chi'n Gristion, mae wedi rhoi chi yn y corff fel aelod. A felly mae eisiau chi fyw nawr fel rhan o'r corff. Ni angen ein gilydd, na'r pwynt. Ni angen ein gilydd. Ydych chi'n glist? Ydych chi'n drwyn? Ydych chi'n afu? Ydych chi'n droed? Beth yw'ch dawn chi? Beth yw'ch cyfraniad chi? Mae Duw wedi roi'r pethau yna i chi, nid mwyn chi'ch hun, ond mwyn y corff. Rhag bod ymraniad yn y corff. Mwyn i'r holl aelodau gymryd yr un gofal dros ei gilydd. Chi'n gweld? Mae wedi roi'r amrywiaeth yma i ni yn union mwyn gyrru ni at ein gilydd. Fel bod ni'n gallu gwasanaethu ein gilydd, yn gallu gofalu am ein gilydd. Fe wedi dweud hyn o'r blaen, ond os chi'n torri'ch hunan i ffwrdd o'r eglwys, chi'n gwneud niwed nid jyst i chi'ch hun, ond i'r corff. Hynny yw, os chi'n cerdded lawr y stryd ac yn gweld braich yn y stryd ar ei ben ei hun, mae rhywbeth o'i lef yna yn does. Mae aelodau'r corff fod gyda'i gilydd. Mae rhywbeth o'i le os oes aelod ar goll. Mae Paul yn dweud, mae hynny'n wir pan mae pethau'n galed, pan mae'n ddioddau, mae hynny'n wir hefyd pan mae'n lawenhau. Ni fod gyda'n gilydd, ni fod treulio'r amser gyda'n gilydd, ni fod yng nghwmni ein gilydd, ni fod yn gwasanaethu ein gilydd. Dim ond un tŷ sydd. Mae hwn mynd i sôn mor cheesy nawr. Falle bod fi'n dwyna bod yn yr is-ymwybod, ond unwaith nes i feddwl amdano fo, o'n i methu peidio dweud e. Dim ond un tŷ sydd. There's no I in team, right? Ond chi methu cael tîm Cymraeg heb tŷ. Ydych chi? Chi ddim. Beth sydd â chi? Beth yw just llythyren, rubbish. Tîm. Mae angen tŷ. Yr unig ffordd mae'r tîm yma, yr eglwys yma, y corff yma yn mynd i allu gwneud ei gwaith fel mae'r arglwydd yn dymuno, yw os i ni, ti, fi, chi, i ni gyd yma yn gwasanaethu. Gogoniant iddo fe. Amen. Amen.
ni'n mynd i ganu i orffen rhif 375. Emyn sydd yn mynd a'n sylw ni at yr arglwydd Iesu Grist. Yn atgoffa ni o be nath e ddiodde mwyn yr eglwys ac mwyn ni. Mwyn i ni gael dod yn rhan o hyn, a fe eisiau chi falle i ofyn nawr wrth i ni ganu, hynny yw, ydy'r pethau ma'n wir amdano fi, ydw i yn rhan o'r eglwys. Mae ar gael i chi, mae yna wahoddiad yna i chi i ddod. Gwel ar y croesbren acw, gyfiawnder mawr yn ei. Doedd ddi'neb a thrigaredd yn gorwedd mewn un lle, a chariad anfesurol yn awr i gyd yn un, fel afon fawr lifeiriol yn rhedeg at y dyn. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, byddo gyda bob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.